Tá cuasaí treis bheith thuas sead híos seil de orna chuig go Connacht le blianta beag an nós. Bhfuil craobhan na hhéir an Galibh rangedó agus ardú céime sa tre an líana, fad is dul an counta bhío ístú céime. An aireocht a Galibh curlan a ruúir le seilbh mád ar chréibh Connacht, an aireocht a Mayo tapchó héin agus cro éag na chur ar séasúr. Bhí Ciarán na Flearta ag Gastlán an Bharraig. Kick'emach Buaicphointí Buaicphointí amach Lár na Páirce fáilte leis Gaillimh-0-16 ríiste go logana go duine agus Céad Gearrity a bólas teach sa spás inis agus istihinn sin pas tras na Páirce dríal an siad ceannach ar drastan má tá síánta sí ar bar sin ard cholín ar fad in sin ag na Gaillimh agus seocha gan Gaillimh an sin is agus siúman debli. Níor thug tús an seo go dtín stúa mór teach sa spás go dtí Linard fáilte leis in sin ag Linard teach sa spás an sin briste nuas Iad a galin tro Bertus Mayo fer ban Scaile ansi tá sí istí mé hol chance hol bedin tá sí ban Scaile sheet agus tik sira tastal Devley Olivia Buaicphointí shoot an tásin ar drastan as seo ar in us bran win tá sí fashion ar drastan McDonald ní Henry Peter Trugan na Gaillimh passes teach sa spás an sin go glóting sí fáilte leis an seo Ciarán White a bólas teach sa spás in sin tá síiste in sin ag chance hol bedin with hol Buaicphointí le na darna in sin ag Erin Murray agus had drastan an dar cooling ag Mayo muhin sin ag siúan Devley leis an seo go dtí na Kiloward a bula nún go dtí Louis Ward Buaicphointí go hána steach mé le hol an muide bean a bhí gan sin tá sin had drastan frisin Takisteach teach sa spás an sin gan sin tá an nach an taach had drastan Buaicphointí ag Louis Kiloward Pass to go Daniel Caldwell, captain of the Fornia, is teach sa spás an sin táin tá mór míteach is teach mé le hol tá an nach chuntarteach bestún was an sin tá kickéid can a dead an réitoir hánig duine go na coollaí he bí Dobrona Quinn a bhí an trasna agus bhfuil sí sa dreamí is dóilm tá an réitoir rá tá cuara tuí kickéid catán a gubío sin Welsh sin an cool time shoot Buaicphointí tá séiste a goal cool ag Mayo agus an chéad scór sa dáile cool ach go hína dóinis sína mé dé caite agus sa lochtaach do Mayo sásta go máile sin Buaicphointí nún an treite go dtí Eo-1-4 nún hain sí frisin go dtí nún eile agus hanna nún is agus nála tá siad a go léad chéad seocha an Gaillimh an an síiste mé hol a bhfuil chance a cholann sin na Gaillimh le na dána tá ceann sin had drastan an hanna nún a taistil agus an pass teach sa spás in sigus seocha an Gaillimh ríiste agus an níorthaid leis siúan Devley go tuisteachar cúidir siir an níorthaid fáilte leis an seoiste mé hol chance a scór Buaicphointí go háard agus Buaicphointí had drastan cúlín eile gan na Gaillimh sin chug cúlín déag ag na Gaillimh pinte sin fáilte gíomh an nún agus sin chug cúlín déag inis